Tuahcun solo saknak caan si lai i Val Cung Khap Lian kut kan sawm. Nan chunmang le saduh nan tha tonmi cu nihin ni ah Bawipa nih a tlinter e. Pumkhat sinak lei thluachuah nan cu mu kan hawi dawtmi hna nih chungkhat ṭha dirmi nannih cu Bawipa nih thluachuah maza tlung in nan lam in hruai hna seh. Nan ka ra dawtnak zungzal in zungzal tiang hmun camcin seh law. Chungkhar ṭha si u law, kap nih ca a thlum almi si zuam u. Theithiamnak le dawtnak hi nan kar ah zungzal tiang hmun sehlaw. Chungkhar ṭha dirmi nannih cu Bawipa nih Solo a kan sakpiaktu Cung Khap Lian a cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cathiang hmunkhat te ah ka rel ṭhan lai. Cun mipa nih cun aa thawh i, Atu hi pei keimah phun taktak a simi cu a si hi. Ka ruh in lakmi ruh, ka sa in lakmi sa, a min ah nu siseh, zeicahtiah amah cu mipa chungin lakmi a si, a ti. Cathiang kan rel kan i lak caah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Tuzarh ah hin Pathian bia in tawi tein hika hmun ah a rami nan dihlak cungah siseh, a bik in tuzan lei ah ṭhitumnak a tuahtu cungah siseh, Pathian bia in tawi tein thazaang pek ta kan duhmi hna a si. Zeicahtiah tiah cun Ṭhitumnak kan tuahmi hi a hramthawk ah ka chim cang bantukin lenglei in zohdawh menmen ah kan tuahmi si loin lenglei in hmuh duhnak men ah entertainment si loin Bawipa nih a kan fial i Bawipa nih a kan timhpiakmi kha chungkhar kan dirh tikah hin thuk deuh le fakpi in kan nunnak ah um khawhnak ding caah hin hika Pathian bia in tlawm tein thazaang peknak te kha kan ngeih ta lai i Pathian nih hin vawlei ah vawlei a ser i minung a ser tikah hin tinhnak ngeih loin a ser lo ti hi cucu Khrihfa a simi vialte nih hin kan theih ciami bia a si. Cu Pathian nih vawlei le van le van le vawlei a ser i ni ruknak ah minung a ser tikah hin tinhnak nih bu tein a sermi a si. Cucu tinhnak nih bu te a sermi cu minung sinah a langhter i cu minung cungah timhnak in bu te a sermi cu vawlei ah hin chungkhar dirh in a sunparnak langhternak caah a si ti hi hika hmun te ah vun langhter ta ka duhmi a si. Cucaah cun nihin ah chungkhar kan dirh kan ti, va kan ngei, nupi kan ṭhi kan timi chungkhar dirh kan timi hi minung lei i kan va thim ruangah, kan va fim ruangah, thil kan ti khawh ruangah hui nih an tuah i ka tuah ve ti si loin nihin ah chungkhar dirh kan timi family chungkhar ser kan timi hi Pathian nih minung vialte cungah a kan timhpiakmi Pathian program, Pathian planning a si ti hi tete hmanh ah kan philh lo ding a si ti te hi tuzan lei ah a rami zumtu Pathian fanu fapa nan dihlak cungah siseh, tuzan lei ah hika ṭhitumnak a tuahtu Biak Thang le Ngun Thiang nan cung zongah hin chim ka duhmi a si. Hi ṭhitumnak kan tuahmi le chungkhar nan sermi hi Pathian nih nan cungah minung cungah a kan khinhmi rian a kan timhpiakmi Pathian nih a sermi minung sinah timhpiaknak a kan ngeihmi tu kha a si i cucaah chungkhar dirh kan timi hi minung lei in sermi tuahchommi thil si loin Pathian a hram a thawktu hi kan Pathian a si ti hi nan thinlung ah um seh ti hi tuzan ah thazaang kai kan hna a si. Minung nih kan tuah si kan tuahmi a si tiin nan tuah khawh ahcun cu Pathian biatak cawnpiaknak a si lo. Hi cu kan dirmi Pathian a kan timhpiakmi a si. Pathian planning, Pathian timhpiakmi, Pathian thluachuah a si ti tu in nan cung nan thinlung ah um sehlaw ti hi hika ah langhter ka duh. Cu cu bantukin nan ngeih lo ahcun nihin ah ṭhitumnak nan tuah i chungkhar nan dirmi hi sullam a ngei lomi a si lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih hihi a kan pekmi, Bawipa nih a kan timhpiakmi, Bawipa nih a kan serpiakmi a si tiah nan ruah a si ahcun nan ca hi nihin ah ṭhitumnak nan tuahmi hi an nan caah sullam a ngeimi biafang a ngeimi a si lai ti te kha hika hmun ah bia hmaiṭhi ah vun langhter ka duhmi a si. Cucaah cun zeiti ti si ahcun Genesis dal khat rel ah 28nak ah zei a ti ti ahcun thluachuahnak a pek hna i tefa tampi ngei u law vawlei hi uk hna seh. Cu minu le mipa kha chungkhar an dir in Bawipa nih bia a kamhmi hna le thlaw a chuahmi hna cu cucaah cun nihin vawlei ah hin tefa tampi ngei u. Pathian nih mipa hi amah lawng i um hi a ṭha lo tiah a hmuh tikah chungkhar a serpiak ti kha kan hmuh. Cu chungkhar a serpiak lawng kha si loin hi vawlei ah hin nan chungkhar ah hin thluachuah co u law tefa tampi ngei u timi Pathian nih a kan timhpiakmi a kan hmuhpiakmi a si ti kha hika hmun ah hin kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun nihin ah hi ṭhitumnak kan tuahmi hi a pakhatnak cu Pathian nih mipa hi amah lawng um ding hi vawlei ah a duh lo i chungkhar a serpiak. Chungkhar sertu hi kan Pathian a si. Cu lawng si loin cu vawlei ah khua an saknak ah hin Pathian nih a pahnihnak ah a timhpiakmi hna cu vawlei ah cu chungkhar pahnihnak nu le va kha um sawsawh le dir sawsawh kha si loin a sunparnak langhter in Pathian nih timhpiakmi vawlei thluachuah, van thluachuah le tefa fanu fapa pek kha co ding le hmuh ding kha Pathian nih a timhpiakmi hna a si ti hi a pahnihnak ah kan hmuh khawhmi a si. Culawng in culawng cu si loin cu thluachuah an co i cu chungkhar ah Pathian nih umpimi hna chungkhar an si i thluachuah a comi hna an si khawhnak ding caah a pathumnak ah ṭuanvo a pek thang zei a si ti ahcun nu nih a va kha upat sehlaw va nih a nupi kha daw seh ti kha a pathumnak ah kan hmuh ṭhanmi a si. Cucaah cun nihin ah hika ṭhitumnak nan tuah i Pathian min in chungkhar nan ser tikah hin a pathumnak ah langhter ka duhmi cu nan chungkhar ah hin aa dawmi chungkhar, aa nuammi chungkhar, Bawipa nih thaw a chuahmi hna chungkhar nan si khawhnak ding caah cun va nih a nupi dawt i nupi nih va upat kha Pathian nih rian a pathumnak ah a kan fialmi a si ti hi kan philh lo dingah hika hmun ah thazaang fakpi in pek kan duhmi hna a si. Chungkhar aa daw lomi hna sinah Pathian thluachuah um bal lo. Nu le va aa daw lomi hna sinah Pathian thluachuah um bal lo. Zeicahtiah Pathian hrimhrim nih daw le rem tein nan um lai tiah a kan fialmi rian a kan pekmi a si. Cu daw le rem tein nan um ahcun thluachuah kan pek hna lai ti zong kha a kan fial chihmi le a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun Korin cu kan hmuhmi ti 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 ahcun pa nih a nupi cungah a tuah awk a simi rian kha tlamtling tein tuah sehlaw nu zong nih a va cungah a tuah hnga dingmi rian kha tuah ve seh. An pahnih tein an herhnak zawn ah khan an dih riamter ve hna seh. Cucaah cun pa lawng in ṭuanvo kan ngei lo i nu lawng in ṭuanvo kan ngei lo i kan pahnih tein chungkhar nuam aa dawmi chungkhar kan si khawhnak ding caah Pathian nih a lawmhmi Pathian nih umpimi chungkhar kan si khawhnak ding caah cun pa zong nih ṭuanvo kan ngei i nu zong nih ṭuanvo kan ngei ti kha kan philh lo dingah a biapi ngaingai a si ti hi tuzan lei ah Pathian bia in thazaang pek kan duhmi hna a si. Cucaah cun a tlangpom in bia ka bia ka vun fun si ahcun hi vawlei ah Pathian nih kanmah lawng um ding hi zeitin a kan timhpiakmi a si lo. A si lo caah nu Evi a kan serpiak. Cu lawng si loin cu nu a kan serpiak lawng si loin chungkhar dirh dingah Pathian a kan timhpiak. Pathian a kan timhpiak lawng si lo Pathian rian a kan pek chihmi cu cu chungkhar nih Bawipa lawmhter i Bawipa thluachuah co ding le tefa nih dingah hin Pathian nih a kan timhpiakmi a si. Cu vialte kan tlin khawhnak ding caah cun nu nih a va upat le pa nih a va nupi dawt kha ṭuanvo a kan khinh chihmi rian a kan khinh chihmi a si ti hi tuzan i a rami vialte hna zong nih kan philh lo ding a si i a bikin tuzan i a ṭhitumnak a tuahmi Biak Uk Thang le Ngun Ṭheng zong nih hin nan philh lo ding a si ti hi tamnak Pathian bia in tlung te thazaang pek kan duh ti hna si. Tikah kan umnak ah kan innchungkhar chungkhar nan riahnak ah hin nan pahnih te Bawipa a bochanmi si u law Bawipa a dawmi si u law pa cungah pa nih na ṭuanvo ngan bik cu na nupi dawt a si bantukin nu zong nih ṭuanvo ngan bik cu rian thian khawh ding rian ṭuan kha si loin na va upat kha a si. Cu Pathian nih Baibal nih a kan cawnpiakmi a kan fialmi a si. Cu ti nan um ahcun aa dawmi chungkhar, aa nuammi chungkhar an si lai i aa dawmi chungkhar le aa nuammi chungkhar ahcun Pathian thluachuah a um ti te Pathian bia in tawi tein thazaang pek ta kan duh hna si. Ahcun Kan program a ṭil ummi hna kap hnih biakam halnak a si lai. Pa Biak Thang nangmah kan hal hmasa lai i ka leh lai. Biak Uk Thang, Ngun Thiang hi ka dawt lai, dinnak le dawtnak in ka cawm lai. Zawtnak le damnak ah ka zohkhenh lai. A lung ka lawmhter lai i amah he Pathian nawl bangin hi ṭhitumnak hi ka zulh lai tiah bia na kam maw? Ngun Thiang kan hal ve lai. Ngun Thiang, Biak Uk Thang hi ka dawt lai, dinnak le dawtnak in ka cawm lai. Zawtnak le damnak ah ka zohkhenh lai. A lung ka lawmhter lai i amah he Pathian nawl bangin hi ṭhitumnak hi ka zulh lai tiah bia na kam maw? Asiahcun atu ah kap nih biakamnak kan tuah lai. Kap hnih biakamnak kan tuah lai. Pa nih ka zulh hmasa lai, kan hnu ka zul law. Keimah ka uk thak nih nangmah Ngun Thiang cu siṭhatnak le sifahnak ah, lunglawmhnak le ngaihchiatnak ah, zawtnak le damnak ah, nihin thawk in ka thih hlan tiang ka nupi ngaingai si awkah le an dawtu le bochan awk tlakmi na va si awkah Pathian hmai le a pummi hmaiah bia aa kam. Thiang ka hnu ka zulh ve lai. Keimah Mithiang nih nangmah biakinn thang cu siṭhatnak le sifahnak ah, lunglawmhnak le ngaihchiatnak ah, zawtnak le damnak ah, nihin thawk in ka thih hlan tiang ka va ngaingai si awkah le an dawtu le bocah awk tlakmi na nupi si awkah Pathian hmai le aa pummi hmaiah bia kaa kam. Kaa lawm, na biakam Bawipa nih fehter ko seh. Atu ahcun kutdong hrawh thlennak si lai i nihin ah na biakam fehternak le hnechunnak ah zeital rianṭuanmi um maw? Hi kutdong hrawh hi hi kutdong hrawh hi ka biakam fehternak le hmelchunhnak ah kan pek. Kan dihlak tein kut a hna lai. Hi kutdong hrawh hi ka biakam fehternak le hmelchunhnak ah kan pek. Kan dihlak tein kut kan hna lai. Siahcun atu ah hi pahnih hna caah Bawipa sinah thluachuah thlacamnak kan ngeih hna lai. Zanlei ah a rami, lawmhpi dingah a rami vialte hna zong nih nihin thawk in chungkhar an dirhnak ah Bawipa nih umpi hna i Bawipa nih kilvenmi hna chungkhar an si khawhnak ding caah thluachuah a comi an si khawhnak ding caah kannih zong nih na lungthin tein na lungchung tein thlacamnak ka bawmh cio hna u law ti na mitthlam in aan rak cawm hna lai. Kan dihlak tein thla kan cam lai. A lianngan bik kan biakmi kan Pathian, Maw Bawipa, minung hi nangmah nih na kan ser i cu na kan ser tikah ser sawsawh in si loin hi vawlei ah na sunparnak langhter ding le vawlei ah chungkhar dirh dingah vawlei ah tefa tampi ngeih dingah nangmah nih na kan timhpiakmi a si bantukin tuzan lei ah kan Pathian na fapa Biak Uk Thang le na fanu Ngun Thiang cu nangmah nih kan Pathian na fawt hna i cu na fawtmi hna cungah tuzan lei ah vawlei phung le Khrihfabu phung tein nangmah min in hika hmun ah thlacampiaknak program zong sunglawi tein tuah khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek i kan Pathian cu cungah nihin ah hika na fapa le na fanu an nunnak, an taksa, an sining vialte a thar in na kut cungah kan chanh ṭhan hna. Kan Pathian, hi fanu fapa hna hi nangmah in umpimi hna an si i nangmah in na kilvenmi hna, lam na hruaimi hna an si. Kan Pathian cu lawng si lo ni ni cun nangmah min tein hika hmun ah ṭhitumnak program te zong kan tuah i nihin thawk in kan Pathian hi hna pahnih hna hi chungkhar an dirh cang lai. Tuzan thawk in kan Pathian a ra lai mi le caan chungkhar an dirhnak ah nangmah tel lo ahcun minung ṭhawnnak in chungkhar dirh kho ding an si lo. Minung fimnak in chungkhar dirh kho ding an si lo. Minung thiti khawhnak in chungkhar dirh kho ding an si lo. Kan Pathian nangmah kan i sawm. Tuzan thawk in, nihin thawk in chungkhar an dirhnak ah nangmah he chungkhar a dirhmi fanu fapa an si i nangmah he chungkhar aa thawkmi fanu fapa an si i nangmah he an chungkhar ah kar a hlang i ti le ca a relmi chungkhar an si khawhnak ding caah na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Nangmah tu ka Pathian an chungkhar ah umpi hna lamhruai kilveng hna law cuticun ka Pathian Bawipa na mi hna na Thiang Thlarau in lam na kilven hna i thluachuahnak ram ah na luhpi hna bantukin nihin cun kan Pathian hi na fanu na fapa hna hi nangmah nih lam na hruai hna i na kilven na umpi hna i cuticun kan Pathian ni le caan a ra laimi caan chungah na van thluachuah a comi chungkhar an si i vawlei thluachuah a comi chungkhar an si khawhnak ding caah na sinah zaangfah in thla kan cam. Nangmah na umpi hna lam na hruai na kilven hna i taksa damnak, himnak le lawmhnak le daihnak he chungkhar ah khua a sami fanu fapa an si khawhnak ding caah na sinah thlaza kan cam. Cu lawng si lo kan Pathian, na biakam bantuk in hi vawlei ah tefa tampi ngei u law, a ti bantuk in tuzan lei ah chungkhar liomi na fanu na fa hna nih an innchungkhar ah nangmah nih na umpi hna na kilven hna i vawlei thluachuah tampi an co lawng si loin van i a rami thluachuah fanu fapa zong a comi chungkhar an si. Cucu kan Pathian fanu fapa a pawmi hringtu nu le pa an si khawhnak ding ca zongah nangmah nih lam umpi ram ko hlah tiah na sinah zaangfah in thla kan cam. Hmailei an lamhruat vialte ah hin kan Pathian zei an ton lai zong hi minung nih an hngalh khawhmi zeihmanh um lo. Zei an cang lai zong kan Pathian minung lei in zeihmanh an tuah khawhmi um lo. A ra laimi ni le caan vialte chungah kan Pathian nangmah tu nih khuapi ram hin kilel hram hna law zohkhenh hram ko hna tiah na sinah zaangfah in thla kan cam. Kan Pathian bawi a si bantukin zawtfahnak zong an ton caan um te lai. Nganfahnak, retheihnak zong an ton caan um te lai. Vawlei nih a chuahpimi retheihnak le nganfahnak thlichia ti le nih an innchungkhar ah pumpak ah den hna tikah kan Pathian a tlumi si loin nangmah fek tein a dirmi fanu fapa an si i nangmah fek tuk tein Bawipa a dirmi le khua a sami chungkhar an si khawhnak ding caah nangmah nih na Thiang Thlarau he kilin pe hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Cuticun kan Pathian an rianṭuannak le an kawhhmuhnak chung zongah nangmah nih kilven umpi hna i vawlei zawtfahnak le retheih nganfahnak in siseh, vawlei taksa in ton khawhmi harsatnak phunkip chungin luatnak an hmuh i himnak le lawmhnak le daihnak he khua a sa zungzalmi an si khawhnak ding caan na sinah zaangfak in nawl ko. Kan Pathian, tuzan le chungkhar vial tikah hin an chungkhar ah an saduhthahnak an i timhtuahmi zong tampi um te lai. Cu vialte an saduhthahnak an timhtuahmi vialte zong minung sinak nih an tlinh khawh lomi um lai. Kan Pathian an saduhthahnak an i timhtuahmi vialte zong hi na kut chungah kan i chanh. Nangmah tu nih umpi lam hri ti ven hna law an saduhthahnak a tlamtling khoter khotu kan Pathian nangmah lawnglawng na si. An i timhtuahnak vialte a tlinter khotu kan Pathian nangmah lawnglawng na si. Na kut chungah kan i chanh. Nangmah tu nih a ṭha bik in an nunnak an lamtluan chungah lam zungzal ko hna. Cuticun kan Pathian daw le rem tein khua an sa i pawng le kam caah, innpa thakthang caah, u le nau caah, Khrihfabu caah, miphun le ram caah bochan awk tlakmi an si khawhnak ding caah le zohchun awk tlakmi an si khawhnak ding caah le an khua le ram caah siseh, Khrihfabu caah siseh, anmah le an ti kho tawk tein ram caah an tel i na sunparnak a langhtertu fanu fapa an si khawhnak ding ca zongah thla kan campiak hna. Kan Pathian, tuzan lei ah nangmah min tein thluachuah kan i halnak hi fanu fapa hna nih an lamthluan ah nangmah na kilven umpi mi hna an si khawhnak ding caah thlaza kan camnak te na kan theihpiak law thlaw kan chuahpiak ṭhawng ko. An nunnak an caan sining vialte na kut chungah kan chanh hna. Fapa Jesuh Christ na ramnak he thla kan cam ka biakmi kan Pathian. Amen. Biak Thang le Ngun Thiang Bawipa nih thluachuah in pe hna seh law in zohkhenh hna seh. Pathian nih a hmai cu nan cungah tlanter seh law in zaangfah ko hna seh. Pathian nih daihnak in pe hna seh law velngeihnak le thluachuah nak he in khat ko hna seh. Amen. Pathian nawlbang le Khrihfabu nih fial bangin Biak Uk Thang le Ngun Thiang cu nuva an si cang. Pathian nih a fawtmi hna cu ahohmah nih then ti hna hlah seh. Amen. ahcun kap hnih in minthutnak a si lai i minthut lio ah khan Ka Cung Bawi Lian nih solo a kan sakpiak te lai. Solo sak dingah Cung Bawi Lian pulpit kan sawm. Pathian nih samhri simi cu ahohmanh nih ṭhen hna seh, an kar ah dawntu thil zeihmanh hna seh, zeihmanh hna seh. Lawmh caan siseh, ngaihchiat caan ah siseh, khatte khat theithiam in Bawipa mithmai zoh mi chungkhar si hna seh. Chungkhar si hna seh. Dawtnak in chungkhar, remdaihnak leng in hnangamnak he khatmi chungkhar. Zohchun awk tlak in bochan tlak chungkhar si hram hna seh. Kan cung bang bawi aw, na sin thla kan cam. Nihin kan tuah tiang tit um bawi aw. An tuahsernak le an biakamnak hi sullam ngei si hram seh. Chantlung tiang nunmi a fek dawtnak he Hopa hna lo nunnak le kan ṭu in a nuammi Khrihfa chungkhar siter hna. Pathian nih samhri simi cu Nangmah nih ṭhen hna seh, an kar ah dawntu thil zeihmanh hna seh, zeihmanh hna seh, lawmh caan siseh, ngaihchiat caan ah siseh, khatte khat theithiam in Bawipa mithmai zohmi chungkhar si hna seh. Chungkhar si hna seh. Dawtnak in chungkhar, remdaihnak leng in hnangam lawmhnak he khatmi chungkhar. Zohchun awk tlak in bochan tlak chungkhar. Si hram hna seh, kan cung mang bawi aw, na sin thla kan cam. Nihin kan tuah tiang ṭih-nung puai ah an tuahsernak le an biakamnak hi sullam ngei si hram seh. Chantlung tiang hmunmi a fek dawtnak he hopa hna lo nunnak le khat ṭhu in a nuammi Khrihfa chungkhar siter hna. Dawtnak in chungkhar remdaihnak leng in hnangam daihnak in chungkhar zohchun awk tlak in bochan tlak chungkhar si hram hna seh. Kan cung mang bawi aw, na sin thla kan cam. Nihin kan tuah tiang ṭih-nung puai ah an tuahsernak le an biakamnak hi sullam ngei si hram seh. Chantlung tiang hmunmi a fek dawtnak he hopa hna nunnak le ka ṭhu in a nuammi Khrihfa chungkhar siter hna. A nuammi Khrihfa chungkhar siter hna. an cawnpiaktu Cungbawi Lian cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tu ahcun kamh hi chungkhar lei in atu chimhnak siseh, lunglawmhnak maw, a dangdang siaherhnak maw, chimhnak caan a si lai i nu lei kan sawm hmasa hna lai. Cu dih hnu ah pa lei nih rak peh te lai. Bulpun kan sawm hna. Ha, dawtmi unau hna, tuzan lei ah kan nau le pawi nih ah a rak phan khomi zumtu unau ngakchia bik i Brigiel nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Keimah hi Hakha holh ka thiam lo. Ruah se tu ka thiam ko. Ze Hakha holh thiam le Lai holh tu ka thiam. Lai holh cu Senthang holh, Zotung holh, Falam holh, a cawn i se Lai holh tu in rak lai mu. Hin chan ah kan i lawm tuk hringhran. Bantuk tein tuna ka chim cia bang khan rian tampi lakah mah bantuk te caan tam pekmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Pathian tu nih thluachuahnak in pe ko ti cia ko hna seh ti te kha vun chim ta ka duh. Ma cun maka hin Sungkhua chungkhar Sungkhua family biakinn kan hlantu Sungkhua family nan cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Pathian tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh timi te kha vun chim ṭhan ka duh. Cun pastor pa ka cung hrimhrim ah kan i lawm tuk. Na caan tampi lakah bantuk tein caan na kan pekmi cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Pathian tu nih lam in hruai seh law thluachuahnak in pe chin ko seh timi te kha ruah bia vun chim ka duh ṭhan. Cu lawng si loin nizan hi pakpal ṭang tu si hna seh, tuni ti toitu hna si hna seh, zeilei paoh in kan kan bawmhpitu kan unau nan cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Pathian tu nih thluachuahnak in pe ti ko hna seh. Cu lawng si lo kan hin seh kan ṭhumpiaktu kan nau le hna seh, thluachuah kan ṭhumpiaktu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Pathian nih thluachuahnak pe ko hna seh ti zong kha vun chim chap ka duh. Nihin caan ah mi dawngtu si hna seh, mah le pumpak cio mah le sikhawt tawk tein rian a kan bawmtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha vun chim ṭhan ka duh. Macun tuzan lei hi an i thimmi hna hi phaizawng phaizawng a nu le a pa hi Hakha ah an um cang. Nain ralzam ruangah khin tu hi Lalose phaizawng ah an um. Phaizawng ah tu an um lio a si. A pa min hi Pu Ngun Nawn a si. A nu min hi Pi Su Iang a si. Unau paruk an si i amah hi upa bik a si. Ya, Lai lei ah kum lo rak sau tuk cang ca in ṭial lo ahcun Malaysia kum hra le kum ve cang i ka theih kho ti lo a ca in zong lo ahcun. Unau paruk an si, nu pathum, pa pathum an si. Khua lei ah unau an um, mah kong hi ummi si timi te kha Malaysia ummi si ti te kha vun sim ta ka duh hna. Cu atu zan lei raw rawl khi Malaysia chung rawl thaw cem si tu zan lei an cahmi hi a thaw taktak. Eh mah kha mah kha te kha kam ti sung kha lei nih lawmnak an langhter mi te kha ho hmanh ei ta lo nan kin lai lo, nan ei ta nan khim dih hnu ah kan kin te lai hmun khat te ah timi te kha vun chim ka duh. Ma cun atu zan thok in cun certificate Adam le Eve certificate an ngei cang nu an si cang timi kha tu tu nai bangka man thong kan that cang e Pathian hmai le mipi hmai thong kan that cang e tuzan thok te hmai le an nun khuasak ti tu ka siseh minung an si bantukin kan pha kan pha a simi zong tling lo a tling lo tampi um sihmanhsehlaw hmailei tuan anmah tu nih rak chim chimhhrinnak tu kha rak kan miam piak hram ko timi te kha vun chim ka duh. Cun fanu fapa a nuammi chungkhar si hram hna seh timi te kha tu zong pastor pa nih thlacam piak hna bantuk le hna kan sak bik bantuk tein Pathian nih lam hruai hna seh law in umpi ko hna seh law nuammi chungkhar si hram ko hna seh timi te kha a donghnak ah chim ka duh. Tampi lawmhnak ka nei. Sila lawmhnak khuai caan ṭha caah a lawm ve. Zapi zong i lawm hringhran ka si ka chim ta ka duh. Keimah sining te kha tawi te vun chim ta ka duh mi kei hi mi a uk a nu i a ṭa a fanu i a va ka si. Mah vial kha keimah si ning te cu va si ko seh law mah cucun hika ah hin atu a ṭhitmi hna a um khi unau panga an si. Nu pathum le pa pahnih te an si. Amah hi upabik chang a si. Upabik khi nu si. A chang cu amah khi si i cucun a vun changtu ṭhan ah hin nu si i anih kha va lo ah upabik khi US ah khuasak lio si. Mah cucun changtu caah khin a si. Bia Laimi hi Japan ah khuasak lio si te kha kan in theihter hna ka duh cun a hniang bik a chang hi atu hi Malay ah khuasak lio si i zong hika te hin um ve i thu ve mi kha si. I a hniang bik hi le a nu a pa he Laitlang lei ah khua sa mi si ti te kha kan in chimh fian ta hna ka duhmi si. Cun silan hin i hika ah pum hi a simi pumkhat sinak dingah hika khua unau a simi hna Khrihfabu unau a simi hna nih hika ah hin innka kaupi nan hun kan on piak tikah hin lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. A zei paoh nih ka rianouan lei siseh, rianṭuan lei siseh, zeizong vialte remhnak lei in ṭuan na kan lak piak dih lunglawm kho taktak in hi bantukin lungtho tein kan kan on cungah hin lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Upa tu nih nasa an thong an khawh chuah chin ko hna seh kha. Kawi nak te ka so ko kan Khrihfa unau sinah tawite chim ta ka duh. Cucun le hika ah pum hnih a simi hna pumkhat sinak Pathian sinah a kan langhtertu kan pastor pa kan pastor pa cung zongah khan lunglawmhnak chim cawk lo tak kan hei zong kan chim chih ka duh. Hmailei ah rianṭuannak kha Bawipa nih kau chinchin le ngan chinchin in chuah chin ko seh ti zong kha kan chim chih ka duh. Cucun le zan ah hika hmun ah mi vialte Malaysia cu nan theih bantukin bantuk puai pakhat le ṭhitumnak rawlhrawn hei bantuk kal hi a har ngaimi si. Nausem he ngakchia he hoi ngai cun har taktak mi si. Cu lakah dawtnak thinlung taktak he dawtnak thinlung taktak he kan rak kan chuahpi i hi bantukin hika hmun te ah nan nan kan rat khawh nan kan panh tikah hin lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Nan cungah Pathian nih hmailei ah nan lamhluan nan kal umnak siseh, nan tuantuannak nan zong vialte ah Bawipa nih nasa nan thawng an thaw chuah ko hna seh ti te kha chim ka duh. Cucun le hika ka pu chungkhar nih lawmhnak ah zanriah tling lo tlak lo te kan tuah piak tikah aho hmanh ei lo hrimhrim in ṭih lo tein zei kan ti lai rian ngeimi hna le ṭinco hna a duhmi lam nih khan cun lawng an kiar hrimhrim lo in hung te zong kha nan i put lai i mah te khan hika te le ei lam in ei thiam lo zong ah khan kan put piak hrimhrim lai ti te kha van in sawm chih hna. Ahohmanh ngakchia in a hmei bik in a um tiang kha ahohmanh ei lo hrimhrim tein hika hmun le hma te ah nan vun kan put nan vun kan pat vek cang hnu cu lo hrimhrim khan nan ṭin lai lo tete kha thawt zongah ram zongah zei bantuk a si zongah khan nan kan hrawmpi hrimhrim lai ti kha ka chim khawhmi siseh law ruahnak tampi han tiang a donghter a lawm.